nunnak damnak in pe ih tlasam lo ih in cawmtu kan Pathian a si ruangah a hmin thangṭhat in um seh. Pathian ruangah minung hi hmuah tam zet, Pathian ra thangṭhat in le Pathian hnen ihsin thazaang ra la dingin kan ra suak hi lungawi um nasa. Cun caan ka rak ngah ih thangṭha sim phuang ve ding ih duhsaknak in hlantu le in zemtu ṭuanvo neitu mino lam parah ka lung a awi ti kha tawinak tein ka run sim. Sile hmaisabik ah thlacamnak ka run nei pei. Pathian kan Pa, kan ṭul bikmi hi nangmah na si ih nang khal in minung pawl hin in ṭul bik ti hi in thei fiang. Lamzin sangka khuitawk hmun ziangtik lai caan khalah thupi bik ah kan thlarau nun hi in thupiter bik vekin mi khua mi ram ah kan um ko nain kan tumtah lomi tunah na tumtahmi kan parah in kimter. Tuizan caan khalah na thunung hmang thotho in kan nun in tongtham cio hram awla tuizan ihsin nangmah lo biak le lo thangṭhat hram kan thawhnak ah, kan tuah sinsinnak ah na duhdan vekin Ca Thianghlim in simmi vek ih nangmah lo bia ngahtu, lo sunlawi ngahtu, lo thangṭhat ngahtu kan sinak dingah na thu hmangin tuizan caan ah thlaw in suah cio hram aw. Na sunlawinak dingah kan caan si hram seh. Jesuh hmin in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuizan kan thupi kha tawkah bulletin ah in rak ngansak ciami kha um ih kha si ding ih ka timtuahmi cu tam nasa ih a si nain le ih ti cetco ih vun sim ning kha cun voi hnih, zan hnih tal sermon kha si ih cu hman ka bet ding khi a um vivo lai, study ding khi um vivo lai ih, asinain cipciar kan sim a si le caan a rei tuk ding ih, a tawinak zawn deuh hlekin run sim a caan tawi thei tawk kha ih ka run tum ding ih, cu lo ih site pal that ih ka run ti pang le zan hnih daih ke hmai zarh sepai thusim kha ka long lala pang ke, cu lo cun tawi thei bikin run sim kan tum ding ih, kan thupi kha ka run siar sal pei. Zo pawl in ziang ruangah ziang tiin Pathian kan thangṭhat ding? Kha hmanah kha karlak te kha vun bet dingah thupi hmanah kha a vung um vivo nain a sau tuk ding ruangah le cun ka timtuahmi khal tampi a um nain ka run sim man lomi tla um thotho ding. Ih, asile hmaisa ah Ca Thianghlim tawk bulletin chung kan tarmi hmun hnih ka rak siar ta ding. Hmaisa ah Sam sung kha ka rak siar pei. Sam 150 ih a zaten ka siar thluh lo pei, 1 ihsin 6 tiang ka run siar sehla a duh um nain khinah khin ka sim dingmi kha a fun khawm aw thluh ih nain paruk lawng kha, paruknak lawng kha ka run siar ding, cu lo kha cu simnak zawn ah khan kan run siar phahphah leh pei ti kha si ding. Sam 150 siarnak 6. Nunnak a neimi hmuahhmuah in Bawipa cu thangṭhat uh, Bawipa thangṭhat uh. King James ah kha cun thaw a neimi hmuahhmuah tiin a ngan. Cun hmunkhat le Johan bung 4 cang 23 le cang 24nak ka rak siar ding. Sikhalsehla Pathian Thlarau hruainak thawngin Pathian a bia taktaktu in Pa cu Thlarau le thutak thawn an biak caan a ra thleng ding a si. Cuih caan cu atu ah a ra thleng zo. Cuti ih biak cu Pathian in a duhmi a si. Pathian cu Thlarau a si ih a biatu pawl in Thlarau le thutak in an bia ding a si, tiah a ti. A thunung a thutak kan siarmi kan zaten a thar in Pa Pathian in thlaw in suah cio hram seh. Mitui ka run siarmi kha si, John bung 4 sung kha cu biak ti khan a ngan ih thangṭhat ti lam kha a ngan lo ih, sinain Pathian biak ti le ṭhimnak ah sermon tla kan ti pei cu ti, cun thlacam tla kan ti pei cu, thangṭhat ti pawl tla khi Pathian biak an si thluh i, thil bang aw thluh thotho kha a si i, ṭongfang a dang men kan ti pei cu ti, cuvek kha a si i, i hmaisa ah cumi luh hlan te ah tuizan kan thupi thawi pehpar lomi siar zurzo deuh in ka run siar pei, ṭha kan ti le kan thlun pei, ṭha kan ti le kan thleng pei, i kan rak ruat khawm pei uh. Hi thu caan reipi ihsin keimah khal a rak um i cule ka hman nawn lem lomi tla si. Voi hnih voi khat i ka hman caan a um ding nain a tam sawn ahcun ka sal lem lo, thlacam ah siseh ti a tawinak in Pathian biak caan ah i ka tuah nawn lomi tete an si i ka zir viva, ka ruat, ka ruat tikah ai, a va si ngai ve ka timi a si, kan theih ciami tla si ko ding nain i cumi te ka siar deuh pungsan in hmaisa ah Pathian kan biak tik i ṭong ralrin dingmi ti te khan tawinak tein a si i siar deuh pungsan tein ka run siar ding. Mi tampi kan ṭong ṭheumi in umpi aw ti vek pawl hi ti. In umpi aw, zumtu cun Thlarau Thianghlim a cotu pawl cun Pathian nih in umpi aw ti hi a ṭul nawn lo. Asinain ka run sim duhmi cu kan thei fiang ding i kan thinlung cu thiang tuk lawlaw, a thiang tuk, thiang takin thinlung takin Pathian kan bia ko. Asinain hiti kan ṭong ding hi a ṭul nawn lo, mawi khal a mawi nawn lo ho kho. Na kiang na nupi, na fala pakhatkhat, na fale a um keukeu. Khuiah na si tin thinleng ko rero sehla, ka kiangah um aw, ka kiangah to, a to cing to ti sehla, neta cu na thin a heng ding. Minung kan si nan kan Pathian hi cu i kan thinlung tla ti a sual zawn kan bia lo nain, a mawi lo tlukin kei ka hmuh tikah hin cucu kan rem dingah hin a va ṭul ve aw, in umpi aw ti cu khi hlanlai san kan kei cu ti. Auṭhi san lai, Israel san lai pawl i Pathian a umpi caan, a umpi lo caan, a tlansan tla caan a um ti vek kha si tikah khan, culai caan ahcun in umpi aw ti tlan an rak ti. Nan tui kan san ahcun Thlarau Thianghlim a cotu pawl cun in umpi aw ti a ṭul nawn lo, san cem hlan sung kha ti in umpi, in ciancilh Jesuh i a ṭong tami, dungthluntu pawl hnen a ṭongmi kha san a cem hlan tiang nan hnen ka um ringring ding ti a ti. Cun Efesa bung 1 cang 13, 14 pawl tla khi ti, kan pianthar ve tein, Jesuh i Thuthang ṭha zumnak thawi kan cohlan ve tein Thlarau Thianghlim kha ti, amah khan hminsinnak ka ta a si ti hminsinnak ah amah khan Thlarau Thianghlim kha in pe. Cuih Thlarau Thianghlim in pekmi kha a tlan nawn lo, a suak nawn lo. Cuah khan in umpi aw ti kha i a mawi nawn lo tiin ka ruat i cu ṭha kan ti le i kan sal dingah khan ti kanmah te kan rem pei ṭul kan ti si le in umpi ringring ziangtik lai caan khalah hin in tlansan dah lo. Ka lo tlansan dah lo, ka lo hnong dah lo ding tiah Baibal hmun dangdang te khalah hin kan hmu vingvo. Hebru bung 13 a si, cang 5 lam pawl ah khan ka lo dungtun lo ding, ka lo hnong lo ding tiah Ca Thianghlim ah in ti. Cu hnakin, "Ei, Bawipa Pathian, in umpinak hi langter aw," tiah tlan kan ti si le, khami cu sual lo. Ti kha sisehla tawinak in khami kha cu kanmah i pom dan le ruah dan le ziangmaw kha sisehla ti, kei cun ziang ka ti ding, ka ti nawn lo, ka hmang nawn lo kha si mai. Pahnihnak ah in telpi aw, in umpi aw, in telpi aw, thu bang aw deuh a si. Pathian hi cu in umpi kha cun a tel ringring kha si. Asinain in telpinak kha langter aw ti vekin kan ṭong ding, thla kan cam ding, kan dil ding kha a mawi sawn lo sawm ti kha si i. Cun Pathian kan hnenah a tel ringring, in cencilh ringring ti kha Baibal hmun dangdang kan zoh a si le ti kan hmu thei. Tawinak in sisehla pathumnak ah si, ruah dan le ti dan hi bang aw ve lo, minung hi kan pom dan hi Pathian thu a si nain mai pom dan ti kha a rak um deuh thotho tikah khan cumi hi cu tengteng i vun ti awk ding kha ol lo ve ti. A ṭha bik in in tuahsak aw ti tla hi keimah cun ka hmang lem lo. Hmangtu kan um phah phah vek tete hi. Pathian hi cun a ṭha bik in keimah ahcun i tuahsak ringring ti hi ka zum ka pom. A lai khal in Pathian i tuahsak dah lo. A sia bik khal in i tuahsak dah lo ti ka pom ruah in. A ṭha bik in Pathian hi in tuahsak ringring ruangah khin, curuang a ṭha bik in tuahsak aw ti kei tu lam cun ka thleng verver, ka ṭong lem nawn lo, ka vun ṭong pang le cu hran va sisehla ti kha a si i. A palinak ah, thu kan sim tikah ti, mi tampi in kan ti ṭheu i, kei tla hlan ahcun ka rak hmang ve ṭheu. Kan sermon a cem tikah khin a ṭha sun a um a si le kan ti ṭheu khi. Pathian thu cu a ṭha sun a um a si le ti ding a si. A ṭha bik, a sual thei lo Pathian thu hi cu. A ṭha bik ring cu a ṭha sun a um a si le ti kha kan thleng dingah hin a ṭul khal in ka thei i, Pathian thu kha ṭhat bik ruangah thudang ir-awm suak maw, thil dang kan simmi lei khawvel ṭong kan kei cu ti, kanmai thinlung puak suakmi kan ṭong lawngte cu a ṭha sun a um a si le kan ti khal le poi lem lo. Pathian thu cu a ṭha bik ringring cu ruah a ṭha sun a um a si le ti kha, thleng a duhtu cun kan thleng a cu lo maw ti kha thinlung a um i ka run lo sawm phah. Cun a panganak ah tla hi kan sal tam nawn, thlacam dil le vei le ziang maw khalah ti, Pathian in a tuahsak theinak dingah, Pathian in a damter theinak dingah, Pathian in a bawm theinak dingah, a umpi theinak dingah ti khi kan sal deuh ringring i kei ka lung a kim lo. Pathian ti thei lomi a nei lo. Cu kan in Pathian khi kan hnak i cak lo vek ah kan hun can cu Pathian a tuah theinak ding, a damter theinak ding cun Pathian khi mi damter thei lo. Kanmah sun hun, a ti theinak ding hun bawm khi kan bang. Cu khavek ṭong tete kha a dik lo deuh khin ka thei i, cu Pathian cun ziangtinkim kha ti thei thluh. Kanmah minung lam in kan ti theinak dingah kanmah minung lam lawngte cun kan sal le kha a poi lo tiin ka hmu. Nain Pathian a damter theinak dingah, a tuahsak theinak dingah, a hlawhtlinter theinak dingah kan ti. Pathian tuah thei lomi an nei lo ti kha kan theih feng dingah i Pathian thu hi kan thei zet ko, tu hi ka rel ve, kan thinlung cu a thiang zet ko nain hi vek tete hi kan ruat tuk lem lo a si pei maw ka ti. Thupi tuk kan ruat lo a si pei maw tiah hin ka ruat i, curuangah Pathian bawm theinak dingah, tuahsak theinak dingah, a damter theinak dingah ti hi, kannih i Pathian khi hun bawm ding a si lo i, Pathian cun a ti thei thluh ziangtinkim kha. Pathian a damternak dingah kan ti men ding. Thei ti kha cu, kei cu ka va uar lem lo. Ziangti Pathian cun a tuah thei thluh ti kha, thleng a duhtu cun kan thleng le kha kha, mawi khal a mawi, ṭhat khal a ṭha i, curuangah Pathian kha zianghman ti thei lo vek ah kan hun can ah a cang, thu umdan vek men ah maw? I, curuangah Pathian thu kha, cuvek tete kha kan ruat taktak, kan ruat mumal lo a si pei maw ti an ka ruat i, Sam 1 siarnak 2 binak ah cuih dan cu sunzan in a ruat. Cun Pathian thu cek tete kan vun ruat a si lo, ka biak dan, ka ti dan hi ti hi, kan ruat tam pauh le amah Pathian thu hi a nun ruangah in sim vivo, in zirh vivo thei. Kannih minung cu mi aa te, zianghman lo te kan si tikah hin ṭong mawi le mawi lo, Pathian hmaika khalah, awm ang lo, kan ṭongmi tampi um ṭheu, kan timi tampi a sual thei, a palh thei minung kan si ruangah hin cu Pathian thu hi ti siar luklak le ziang maw si lo, vun ruat ciamciam hi, a thupi cu kan ruat ciamciamnak ah Pathian aw khal kan theih pah i tuah ding tuah lo ding tete pawl kha, in sim in zirh ti kha sisehla. Sile kan thupi lamah khan kan va feh pei. Zo pawl in ziang ruangah ziangtin Pathian kan thangṭhat ding ti kha sisehla a tawinak in Enak ah, zo pawl in Pathian an thangṭhat ding, kan thangṭhat ding ti kha sisehla, mitui kan siarmi ah khan fiang zetin kan hmu. Sam 150 siarnak 6 ah nunnak a neimi hmuahhmuah, thaw a neimi hmuahhmuah in, Bawipa thangṭhat uh, tiah a ti i, curuangah zo pawl a timi lakah nang le kei hi kan tel. Thaw a neimi hmuahhmuah, nunnak a neimi a ti ruangah i ramsa vate pawl khal khi thaw an nei, nunnak an nei ruang an tel, a si ko pei cu. Cu nunnak a neimi hmuahhmuah in Pathian thangṭhat ding kan si. Cu lawng si loin zumtu cun Pathian hi thangṭhat tengteng ding hi kan si. Zumtu mi piangthar lak i kan tel a si ahcun, kan si a si ahcun, thaw a neimi, nunnak a neimi kan si ruangah Pathian a thangṭhat tengtengtu ding khal kan si ti kha, zo pawl in Pathian an thangṭhat ding. Mithiam deuh pawl, mizir deuh pawl maw thangṭhat ke, siangpahrang pawl maw? A si ce lo. Siangpahrang khal in an thangṭhat dupdo. Cun mizeng mi aate lamzin kap i kutdawh khal in Pathian an thangṭhat dupdo. Cumi karlak ah nang le kei hi kan tel ve. Ziangruah nunnak kan nei, thaw kan nei. Curuah zo pawl in Pathian an thangṭhat ding, nang le kei in. Zum lotu hman in Pathian nih a hmin men an thangṭhat ahcun zumtu nang le kei cun ziangtlukin kan thangṭhat ding ti kha kanmah tein kan ruat bet pei uh. Cuah Zo pawl lakah nang le kei hi a ra suakmi zate hin kan tel thluh. Kei cu ka nauhak em ei, kei cu ka thiam lo em ei, ka aw ṭha lo em ei ti lampang Baibal ah a tel lo ih, zaithiam deuh in i thangṭhat uh, a thiam deuh in i bia uh, ka thangṭha va sim, va phuang uh ti lampang Baibal a um lo. Cuah nunnak a neimi kan zate in a sersiammi minung hmuahhmuah in Pathian hin a thangṭhattu ding kan si ti kha ka run sim duh ih, nunnak a neimi ti cun thingkung pawl tla khi thaw an nei lo nain, an ro hlan sung, an tluk hlan sung kha cu nunnak nei ti ih lehlam ah ti vun sim ve theih thotho an si. Ca Thianghlim khal ah khin a um ih, Saam 148 siarnak 9 bi lam pawl ah khin ti, thingkung hrampi pangpar pawl khal in, tiah a ti ih, cun rah a rahmi thingkung le tupi thingkung pawl tla in khal in Pathian thangṭhat ding ti a ti. Curuangah thingkung hrampi pawl hmanh an thangṭhat a si ahcun nang le kei hi cun ziangtlukin kan thangṭhat a ṭul. Annih nunnak an nei ko nain nunnak nei ciocio ah kannih minung lak ciocio ah a thisen ih a leimi, tlenmi zumtu pawl cu thlarau menmen cotu kan si lo ih thlarau kan nei na cingin Thlarau Thianghlim pek comi hleice kan si ah kan thangṭhat hi a ṭul hrimhrim. Kan vun sim vivo si le Saam 104:8 lam pawl khal ah khin ti, nim thlakau, rial, vur, khuadur, thlisia pawl khal in a ti. Cun Saam 108:7 lam pawl khal ah khin tipi sung ih ummi ramsa tumpipi pawl khal in a ti. Cun King James lamah tla cun rulhreng tla a ti, tipi sung ih ummi ramsa tiin tawkah Doctor Hre Kio a nganmi ah kha cun tiin a ngan ih ka run sim duhmi cu rannung pawl khal in Pathian an thangṭhat ti kha ka run lak duhmi, ziangahtile nunnak an nei, thaw an neih ruangah khan thangṭhat uh tiah a ti ih. Cun Saam 108 siarnak 4 binak ah van tlun ih tidai khal in thangṭhat ding thu kha a ngan. Cu nunnak neimi hmuahhmuah lakah minung lawng hi kan rak si lo ih Pathian a ropi a sunglawi tuk ih ziangvek nunnak a neimi, thaw a neimi hmuah khal ih thangṭhat ih a tlak ti hin hitawkah Saam cangantu hin a ngan. Tawinak teten sisehla ih sim ding kha a tam ih tawinak ten kan sim pei. Ramsa hmuahhmuah, bokvak vate pawl khal in ti, innzuat ṭilva pawl khal in thangṭhat uh, tiah a ti. Saam 108 siarnak 10 ah fiang takin khan ah kan hmu thei. Cu ramsa pawl, innzuat sumhnam ṭilva pawl khal nunnak an nei, thaw an nei. Curuangah cu pawl khal in Pathian hi thangṭhat hai seh, thangṭhat uh, tiah Baibal in a ngan ti kha sisehla, tuizan kha Baibal hmang deuh kha kan run thlur ih, Baibal ih a timi deuh deuh kha chiat tete kha cutin ka run la ti kha ih ka run sim bet duh. Saam 108 siarnak 14 binak ah ziangtin a ngan? Amah ih minung hmuahhmuah cun an thangṭhat ding a ti. Amah ih minung hmuahhmuah cun an thangṭhat ding, tiah hinah a ngan. Bawipa cu thangṭhat uh. Cun amah ih minung hmuahhmuah, Pathian minung na si ahcun na thangṭhat a ṭul. Na thiam le thiam lo a rak tel nawn lo. Na at na fim pakhat hmanh a tel nawn lo. Cu Pathian minung, Pathian ih sersiammi na si. Aw, kei hi ka si na ti ahcun, vate hmanh in an thangṭhat, sumhnam thingkung hrampi hmanh in thangṭhat a ṭul ahcun, kei cun ka thangṭhat a ṭul hrimhrim ti hi tuizan ihsin kan tharthawh pei uh ti kha sisehla. Cun Saam 108 ka ngan sual maw? Ka cangan mi a fiang lo. 11nak ah siangpahrang pawl ti, bawi uktu pawl khal in thangṭhat uh, tiah a ti. Mi tu lamah kan rawn sim zo. Siangpahrang mangkawng taktak khal in thangṭhat hai seh, thangṭhat uh, tiah a ti. Siangpahrang pawl khal an thangṭhat a si ahcun, nang le kei zianghman lo te hi cun Pathian hi cu kan ṭul lo sawm. Kan ṭul hleice cuang lo sawm, siangpahrang mi mangkuang hman, "Ai, nan Pathian vek men cu," tiin, "Tohkham ṭha bik i ka to tak ah," ti i hman i an ti lo ahcun, kannih tohkham sia hman, tohkham lai hman i to thei lo, tohkham sia bik i to cun Pathian hi kan thangṭhat tengteng a ṭul. Kannih mi aa te in hnong lotu Pathian cu kan thangṭhat tengteng hi a ṭul hrimhrim a si. Sam 104 a ciahnak 12 ah fala tlangval nutar patar, tawizawng ten ka run lamen. Fala tlangval nutar patar nauhak pawl tla in thangṭhat uh. Zo pawl in Pathian an thangṭhat ding, nauhak khal in, tar khal in, ka tar tuk phuahlam men, ka nauhak tuk phuahlam men kan ṭong ṭheu, ka thiam lo tuk phuahlam men. Bible nan thiam dah usile, mino lawng in i thangṭhat seh ti khal Bible ah a um lo, mi tuah khan a fun khawm thluh. Cun kan zate khan kan si thluh ti kha tawinak ten sisehla. Sam 148 thotho siarnak par 8 binak ah a thu a ngaitu hmuahhmuah in thangṭhat uh. Pathian thu a thlun a ngai ngetngotu cun thangṭhat lo hin an um thei lo. Piangthar ti cio cio si thangṭhat paih lo, thangṭhat lem lo hi cu thu a ngai lo ruangah ti a fiang Bible i a simmi, kei simmi si lo. A thu a ngaitu hmuahhmuah in thangṭhat uh ti ruangah a thangṭhat lo pawl cu thu ngai paih lo pawl kha keimah ti rere lungput nei pawl an si ti hi a fiang. Khati khan sisehla kan peh vivo pei sau lonak dingah binak ah sisehla ziang ruangah kan thangṭhat ding, mitu kha zo pawl in an thangṭhat ding ti kha si i, binak ah cun ziang ruangah kan thangṭhat ding. Tampi Bible i um lomi hman tiang khi vun chiat tete vun lak vivo khi tampi a um. Pakhatnak ah kan parih a ṭhatnak ruangah, kan parih a ṭhatnak ruangah Sam 13 siarnak 6 ah ka parih a ṭhatnak ruangah Bawipa cu hla in ka thangṭhat ding a ti. A ṭhatnak ruangah hla in Pathian cu, Bawipa cu ka thangṭhat ding a si. Ka thangṭhat hrimhrim a ṭul. Kei cun Bawipa ih ṭhatnak hi ka thei fiang tuk tiah Sam cangantu pawl hin an nganmi a si. Cun ka parih a ṭhat ruangah Bawipa cu hla in ka thangṭhat ding. Nang ih par khal a ṭha, kei par khal a ṭha, zo par khal an Pathian hi a ṭha. Thingkung hrampi ramsa pawl par khal an Pathian hi a ṭha. Na hrang khalah, ka hrang khalah, kan sual lai caan khalah Pathian cu a ṭha ringring, a keel ringring. Kan cu sual thei palh thei kan si, asinain Pathian in hruai dan hi cu nunglam dan, khuavel dan ah ai vansiatnak kan tong, piahtana harsatnak kan tong kan ti, nunglam ṭongkam dan a hmaan i. Asinain thlarau ṭong kan ti ding maw? Pathian thu lam ih ṭongkam kan vun sim a si le kan parih Pathian ih thlentermi hi zumtu cu a sia a thlenter dah lo. Thil sual, thil ṭha lo hi a thlenter dah lo. A ṭha bik hi a thlenter ringring. Curuangah hin ka parih a ṭhat ruangah Bawipa cu hla in ka thangṭhat ding tiah Sam cangantu hin a ti. Cu nang le kei teh kan parah Pathian a ṭha ve lo sawm, a si le ziang ruangah kan thangṭhat lo. A thangṭhat tun a si le ziang ruangah kan thangṭhat. Kanmah te kan phi pei, thu tla kan sut aw pei ti aw. Thupi tuk ho kho. Pathian thangṭhat timi a menmen lo. Sermon Pathian biak thlacam pawl thaw in biak a tel thluh, a kop rop thluh. Mah thangṭhat zawng, thlacam zawng in ziangmaw zawng in ti vek tete khan a si men na. Thangṭhat ti vek, Pathian hlasak thangṭhat ti vek men cu ziat hrih men uh, Pathian thu deuh siseh kan ti. Hla kha Pathian thu si lo sawm, a si ve thotho. Curuangah ṭhen theih an si lo ti kha ka run sim bet duh. Curuangah na hrangah ka hrangah Pathian a ṭha tuk, kumkhua in a ṭha. Khi hlan ihsin a rak ṭha. Kumkhua in a ṭha vivo lai ding kan Pathian hi. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Curuangah tu ihsin Pathian thangṭhat hram kan thok pei uh. Na parih Pathian a thangṭhat ruangah thangṭhat ding kan si. Sam 103 siarnak 2, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat awla a ṭhatnak hmuahhmuah hngilh hlah aw. Pathian a ṭhatnak ka hngilh theih ding hi si lo rengreng. Hngilh hi theih lo ruangah hin thangṭhat lo hin um a theih lo. Sam cangantu pawl hin khal hin Pathian ṭhatnak hi an tep ngah, an hmu ngah, an thei fiang, an hna lawng in a thei lo ih an nun, an taksa in, an thlarau in, an thinlung khan a zate in Pathian ṭhatnak hi an hmu fiang, an thei hmin depdep hin an hmu ti hi a fiang. Cu Sam cangantu pawl tete kan zoh a si le siangpahrang te vek mi mangkawng, mi mangkawng deuh kan ti pei cu ti, mi si deuh deuh pawl an tam. Cuvek pawl hman Pathian ṭhatnak, Pathian vek men ti an tosan men lo a si ahcun nang le kei hi cun zianghman lo te nang le kei hi milai leidan ih tahnak ih buknak ih a zaangmi kan si ko nain nang le kei Pathian hin in hnon lo ruang, kan par a ṭhat ruang hin thangṭhat rero ding hi kan si ti kha sisehla tawinak tein pahnihnak ah thihnak ihsin in runsuak ruangah thihnak, kumkhua thihnak, hell, hremhmun, meilipi kan ti ding maw? Cutawk hmun ih thleng ding rori, kumkhua thihnak hmun ihsi in runsuah ruangah Pathian hi thangṭhat ding hrimhrim hi kan si. Cu lawng hmanah in thangṭhat rero tlak ho kho. Kumkhua hremhmun ih thleng ding vanram in thlen lawng hrimhrim men hmanah hi taw le lu hman thei lo khawp ih lam Pathian hi sunlawih thangṭhat rero ding hi kan si lam ti kha sehla. Saam 109 siarnak 20 sinak ah thihnak ihsin in runsuaktu kan Pathian a si. Thihnak ihsin in runsuaktu kan Pathian a si, tiah a ti ih, cu thihnak ih, kumkhua thihnak ih in runsuak theitu hi amah kan Pathian lawng, Jesuh lawng, amah lawng hi rundam theitu tiah Baibal ah kan hmu. Cuvekin kumkhua thihnak rori in runsuahnak ruangah hin thangṭhat hrimhrim a phu, thangṭhat a tlak, kan thangṭhat ding a si ti kha. Sisehla pathumnak ah in duhdawtnak ruangah, in duhdawtnak a maksak ruangah Pathian hi thangṭhat ding kan si. Leilam ih duhdawtnak na vun zoh, na vun thlir asile, mi mawi mi hminthang le ziangmaw pawl cu an lo duhdawt sawn, in duhdawt lo lawlaw. Voi hnih voi khat ah kan rualpi ṭha, kan unau sungkhat hman ih in duhdawt lem lo, in mamawh tuk lem lo caan voi tampi a um. Asinain a tawinak in kan Pathian hi cun in duhdawt taktak a si. In duhdawtnak a maksak ruangah Pathian fale ti kawh kan si hi Kuatkhat Johan bung 3 cang 1nak ah. Pathian duhdawtnak a maksak, a rapthlak, tehkhin theih lo, minung ka ih sim cawk lo, rel theih lo rori in Pathian in duhdawt ruangah a kei vek men Pathian i duhdawt hi a va mak va ti ih, mitui Saam 2 siar binak, pahnihnak binak te kan siar kha ti. Ruat rero la, ruat rero la, Pathian duhdawtnak hi, in duhdawtnak hi ruang a um maw, um lo, vang a um maw, um lo ti kan theihmi si. A mak kho kho. Pathian mi mangkawng ziangtinkim thi thei, mi cak bik, tuah thei lo mi nei lo ih nang le kei a thi zomi, i duhdawt tlak lo rori in duhdawt timi hi ruangrai zawng in tah sehla, ruangrai ṭha kan um sawm, kan i biakinn ih ra suak a tam sawn tla cu mi hnam dang lakah cuvek kan si. Hnam fahrah hleice lehlamah kan ti ding ti, ciak men kan si ko nain kan bulpak seh, kan innsang, kan nunnak cio ah cucing hin Pathian hi in khawm nel no si kho, in duh thotho si kho. A duh lo thil kan va tuah khal le Pathian in rak duh thotho, in rak cohlang thei thotho, a hnen kan kir hi cun cuti si kho ih, cu Pathian in duhdawtnak hi a ropi tuk, a sunglawi tuk lawmmam ih thangṭhat rero hi phu lo, thiam lo cingte khal ih thangṭhat rero hi a tlak. Saam 107 siarnak 15, a hmunmi a duhdawtnak ruangah le an hrangih mangbangza a tuahmi ruangah Bawipa cu thangṭhat hai seh. Saam 66 20 binak ah a hmunmi a duhdawtnak khal ka hnen ihsin a lak kir lo ruangah Pathian cu ka thangṭhat a si. Pathian in in duhdawt, in duhdawtnak kha, "Na sual em e, ka la kir sal," ti khan Pathian in a la kir dah lo. Cu in duhdawtnak kha kumkhua daih, kumkhua daih rori in Pathian in in duhdawt. Nung kan duhdawt cu kan theih vek si ti. Thlakhat thlahnih a kum vek tla tar hnu ih duh nawn lo ti vek maw? Kan phiat aw mei, kan hai nawn lo mei, sumpai neih lo cun duh nawn lo mei, a lennak a cem cun a tar a vuai cun duh nawn lo mei ti vek kha si. Nain Pathian cun in duhdawtnak hi a la kir lo. Curuangah in duhdawtnak ruang lawngah si lo, in duhdawtnak a lak kir lo ruang khalah hin thangṭhat hrimhrim ding hi kan si ti kha sisehla, palinak ah kumkhua nunnak a lak in pek ruangah ti, kumkhua nunnak in pek ruangah, kumkhua nunnak a lak ih in pek ruangah Pathian hi thangṭhat ding kan si ti kha sehla, himi ka vun lak duhmi cu John bung 3 cang 16 kha ka vun la ding. Kumkhua nunnak amah a zumtu hmuahhmuah in thi lo in kumkhua nunnak an co ding, tiah a ti ih, curuangah Pathian hi thangṭhat a phu hrimhrim. Ca Thianghlim ah ngan lo hmansehla thangṭhat hi kei cu phu ka ti thotho ding. Pathian hi thangṭhat a phu hrimhrim. kumkhua nunnak in pe timi a ropi tuk aw. Nikhat daih si lo, buhbar khat men a si lo, chuchin pakhat men, minit 5 daih men a si lo, kumkhua nunnak ro in pek timi cu hmanah a lakin Pathian in in pe. A zumtu hmuahhmuah a ti. Paisa cu zat in a ti lo, sumpai cu zat in a ti lo. A zumtu hmuahhmuah a ti i, curuangah a lak i kan co theimi kumkhua nunnak in tuahsaktu, in petu a si ruang hrimhrim ah hin Pathian in kan thangṭhat a ṭul. Panganak ah Pathian fa ti, Pathian fa kan si ruangah, a fa kan si ruangah hin Pathian hi sunlawih a tlak ho kho. Cuvek pu ka nei, cuvek boss ka nei ti hmanah hi minung cu ziang ka ti ning, kan ṭong kha vung thaw mai. Kannih kan pu cu a lian tuk vun ti men hmanah khi kan ṭong khi thaw lawk mai ho kho. Cumi milian an ti, ai, kan sungkhat ho kho vun ti hmanah khi mi mai kan ṭong khi thaw ti uak au hin kan um mai. Cu Pathian fa le Pathian fa kan si mi kan ti hi cu mak ho kho. Siangpahrang i fa, lei siangpahrang Nebuchadnezzar mi ropi kan vun la men ding khanah, mi maksak, mi mangkawng Nebuchadnezzar i fa hman cu sila kan hnar puar dan ding aw kha tluk. Pathian nung, Pathian a sinak kan theih thluh pam kan sim lo pei caan a rei tuk ding. Pathian a fa kan si timi hi ropi tuk lawm cu an thangṭhat dup do ding, thangṭhat ding hi kan si. Sehla, Bible dang ka run siar ciamco lo ding i kan caan a sau tuk ding ruangah, paruknak ah kan natnak in damter ruangah kan thlarau nun lawng hman hi si lo, kan taksa rori khal hi kan na ṭheu si lo sawm, tuizing ah na, tuizan vung dam sal. Kan na ringring ko na, kan na ṭheu ko nain Pathian kan taksa khal in damter ringring. Damtertu Pathian min thangṭhat um seh. Cu Pathian hi thangṭhat lo hi theih lo. A theih fiang taktaktu cun kei i damtertu cu Pathian a si, si a si lo, doctor a si lo, mithiam leitlun mi ruangah a si lo, ka dil thiam ruangah a si lo, amah Pathian ruangah, Pathian hi ka damnak a si ti a thei fiangtu cun Pathian hi thangṭhat lo um thei lo ho kho. Sim ding a tam tuk Bible sung khalah ti, damnak co ruangah Pathian thangṭhat pawl. Cun kan lak khalah Pathian tong, Pathian i damtertu taktak a si ti pom cohlangtu khal tampi kan um ding. Cun kan par i mangbangza i kan natnak a damtermi khal tampi a um ding. Kanmah te cio kan thei fiang ko ding i, curuangah kan natnak in damter ruang hrimhrim khalah hin Pathian hi kan thangṭhat hrimhrim ding hi si. Sam 103 siarnak 3 binak ah, ka natnak hmuahhmuah i damter a ti. Ka natnak hmuahhmuah i damter. Cu kan natnak in damter aw Pathian hi thangṭhat ding kan si. He tawinak tein ka run lak duhmi kezeng pa tla kha Tirhthlah bung 3 sung tla kha a natnak a damter. Hmun to i um, zawn cop i um rori Pathian in a damter tikah hin um men thei hlah kho. Pathian thangṭhat dah lo, hlasak dah lo, hlasak khal hi a thiam, a thiam pei maw? Ziangahtile kutdawh ringring ti cu hlasak thiam cu suah kei rak thiam a si le cu tu hran sela, cu tluk thiam ciamco cu a zum um lem lo, Bible khal a ngan lem lo i, curuangah a natnak a dam hi cun Pathian hi thangṭhat lo hin a um thei lo ho kho. Sunglawi tuk lawlaw. Khasehla, paruknak ah, pasarihnak ah, pasarihnak ah kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam ruangah hin Pathian hi kan thangṭhat hrimhrim a ṭul. Sam 103 siarnak 3, amah in ka sualnak hmuahhmuah i ngaithiam. Pathian kan sualnak hmuahhmuah hi in ngaithiam ruang hrimhrim ah hin Pathian hi kan thangṭhat ding a si ti khal. Kha pasarihnak ah sisehla, a tam tuk ding i ka run kan phahphah men pei, ka duhnak deuhdeuh tete ka run ti phah pei. Pahranak lamah ka run kan deuh pei. Lo cu ka duh deuhmi mi te ka rak sim ngah lo pang ding i, pahranak ah thil mak zetzet a tuah ruangah Pathian hi thangṭhat a phu hrimhrim. A thil mak tuahmi hi sim cawk si lo. Semtirnak sin Thuphuan tiang ah Pathian a thil mak tuahmi pawl khi ti. Mangbangza i Pathian, Egypt ram ih an suah zikte pawl ti ih mangbangza a tuahmi tete pawl tla kan zoh asile tampi sim ding a um ih, sim cawk lo hin Pathian thil mak zetzet a tuah ih, cun bulpak na nun ah, na innsang ah ti, cun kan fellowship ah Pathian ih thil mak ai a va mak ve ti ih na tonmi tla um ve ko ding ka zum. Cuvek ruangih Pathian hi na thangṭhat, na sunloih, hallelujah na ti caan a um thei. Na rak hmang rero, na rak cen rero tla si thei, cumi kha na rak hmu rero, na rak tep rero thei. Kan tep lai thei. Curuangah hlan laipi khan thil mak zet a tuahmi pawl hi an ropi tuk hrimhrim. Nang le keimah ih nunnak hi a tuah lomi, a tuahmi vun rel lo. Israel pawl san lai kan vun ti kei cuti thil makmak a tuahmi pawl tla vun ruat khi hmanah khi a va mak ve aw ti khi thangṭhat a tlak cu men hmanah kanmah kan rak tep lomi hmanah, mi an rak tepmi hmanah khi Pathian hi rak thangṭhat a tlak ho ko tin kei cu ka ruat. Ziangahtile kan lungawi a rak na, lungawipi a na tuk. Cun kum 40 sung liangluang zo an hnipuan a ṭet lo, an phanat a ṭet lo ti vek tla khi Pathian thil mak tuahmi a mak kho kan ni khat ni hnih, ni thum ni li ni nga kan phanat ṭha hnai lo kan nei tla cun hlanlai phawh phanat tiak tla kha cu maw ti diar zaang em em si, ṭet lawk mei ho kho. Hnipuan khal hna kan vun ṭuan, lo kan vun vat ti vek pawl tla cun kan hnipuan tla hi ni khat ni hnih thil thu men si. Hlinglak in hna kan ṭuan tla cun tlek mei. Cu kum 40 liangluan hnipuan a ṭet lo, phanat a ṭet lo ti hi cu ruat rero tikah cun a mak kho ko Pathian a thil tuahmi cu ti thei lo, a nei lo ti hi Pathian a fiang tuk. Na parih a thlenter lomi hman Israel mirun kha zat 600,000 tluk lai rori tlun ih mangbangza ih Pathian thil tuahmi hi. Cu lo tampi Egypt ram sungih a tuahmi tete pawl cipciar kan sim asile kha hman kha sermon pakhat a ti zo ruangah a cip a ciar tete in kan sim duh lo pei. Cumi khi mak ka ti ve zet. Hnipuan ṭet lo kum 40 sung ih phanat ṭet lo timi cu lehlam an phanat vek te ṭet phang ah te hi vek ah te hin maw hi vek ah te kan bun lo vek khan an rak ret hrim te a si pei maw te tla nunglam dang hi ka vun ruat phuar pho ṭheu. Nan Pathian cun tuah thei lomi a nei lo ti hi theih feng a si ruangah hin buai tuk vun ruat pang tum le Pathian thu khal hi ti sual lam in kan ruat buai pang thei. Cu Pathian ih a tuah thei timi kha cun amen mei. Cu ruangah ruat lo ding tinak kha ti cuang lo ti, ruat sual, mai thluak duhdan ih ruat sual tiah kha um thei lala ruangah khan a thil mak zetzet tuah pawl hi an rapthlak tuk lawmmam. Semtirnak sungih minung ti a tuah timi pawl tla hi leitlun mifim pawl hin milai, milai kan ti ding ti, milem an tuah, a sia minung thaw nei an tuah thei lo. Thil kan hmuhmi hi Pathian ruangah a si, pakhatnak a si nain mifim pawl ih tuahmi, mithiam pawl, misang pawl ih tuahmi an si a mak ho kho. Mak tak a si. A hi vek men tla peh a peh aw, a peh aw ih ringpi a cang tiak tla hi a mak ho kho. Thil mak a tam zet milai, oh, sorry, milai ka vun ti. Milem tla hin tuah si kho. Robot ti vek ti, cumi hmel cuang in ti vek, Marilyn Monroe ih hmel cuang in ti vek tla phunphun mi mawi hmel tiak tla si nain nunnak thaw timi hi an tuah thei lo, an pe thei lo. Nan Pathian cun mi hmuahhmuah, leilung tlun minung, thil dang tel lo minung hmuahhmuah hi a thi zomi, a suak lai dingmi pawl hi Pathian ih sersiam ruangih um thluh kan si ruangah Pathian thil tuahmi hi a mak kho kho. Cun kan thaw kan nunnak tla hi khui a sawm kan rel rero kha. Na thaw khui a um ti sehla, khuitawk cia um ti mifim khal an thei lo ding. Theih thei si lo lawlaw thaw timi, nunnak timi hi Pathian lawng in a thei ih Pathian hnen lawng ih ummi hi a rak si. Cu cuek tete pawl vun ṭuat, vun ṭuat vivo si Pathian thil tuahmi hi a mak lawlaw, ropi lawlaw ti kha a tawinak in si men sehla. Ziangruah kan thangṭhat ding ti kha ka hmuah sisehla, tawinak in sinak ah cun ziangtin kan thangṭhat ding. Thangṭhat dan kha rak Bible hin rak um vivo ih, curuangah ruahnak in Facebook tiak le hitiak hrimhrim ah tlan kan rak el aw ciamco ih, ruahnak ti zong kha ti zong in tiak kei ciak cu ka pom zong lo tiak hi el awknak tampi a um. Nain Bible kan vun siar tikah Pathian biak dan ding, ziangruah kan thangṭhat ding, ziangtin kan thangṭhat tete pawl hi Bible ah in hmuh i, hi tete lungin kan tuah a si ahcun a rak sual thei lo. Kanmah ih duhdan kan rak tuah ruangah khin a rak sual deuh ringring. Cuah kan sual lonak dingah tuisi in ziangtin kan thangṭhat ding ti kha tawinak tete in pakhatnak ah tawtawrawt thawn ti, a tawinak in awnmawi thawn kan ti pei cu. Tawtawrawt, awnmawi, ṭingṭang, ṭingṭang, khuang, phirivau, dar, sumsel, dar khuang ti vek. Khuang khalah khuang phun dar a um, cun savun ih tuahmi ti vek ti. Hlanlai tla cun a tam zet si kan rak hmang tlangpi i sa an va kah, sahrang kan ti kei cu ti, savom an kah, ngal an kah ti vek pawl le ziangmaw ti vek ah khuang, dar, sumsel, bawmmang tla kan ti kei cu thir tuahmi ti vek pawl khi hmuahnak ah khua te hla thawn rak tuah ciamco. Cumi a kap sa, sahrang kap ti hi cun kan phur dan hi cu meithal khal tam zet, zun ziangzat kah a si, khua te hla khal um i, cun dar sumsel a phunphun thawn ṭhenkhat putar hlanlai mi deuh pitar tla cu an lam an khir an zuang ti rori hna an lungawi dan. Curuangah sakah hman i cuvek i a thangṭhat awk a si ahcun kan Pathian hi cu a ropi tuk lawmam i thangṭhat hi a tlak. Ziangtin kan thangṭhat ding? Tawtawrawt, ṭingṭang ti, khuang, phirivau, dar, sumsel ti vek pawl thawi thangṭhat ding tiah khan i Sam 150 siarnak 3 ihsin 5, cun 149 siarnak 3 binak khan kan hmuh i ka run siar nawn lo pei, khati khan, khanah khan a tawinak ten ka run lakmi khati khan ka run ti men ding i, a pahnihnak ah lamnak thawn, lam phah in thangṭhat uh. Lamnak thawn, Sam 149 siarnak 3, cun 150 siarnak 4, enak ah lam phah in a hmin cu thangṭhat uh. Lam phah in a hmin cu thangṭhat uh. Lam phah i thangṭhat Pathian hi a tlak. Kannih LCF, kannih fellowship cu ti vun lam kan um lo. Kan um lo si mai. Hiti malte zabawng deuh le ziangmaw hrawng khi kan si. Kan Bible i timi kan thlun hrih lo lam. Kannih lam timi cu lam, acting lam lawngah khan kan ra lam men i, kha cu fial ah a cang i. Curuangah kan nun hrimhrim hin hiti in lamnak thawi thangṭhat ding kha Bible in a nganmi si ruangah kannih khal i kan thlun ding, kan tuah ding, Pathian hi cuti thangṭhat ding hi a si ti hi Bible i nganmi a si ruangah tuisin lam khal ṭul ahcun kan ning a zak lo, ningzak lo te in ti. Kan lam ning kha thupi. Mi in cuek khai in ti hnakin Pathian in na va lam lo ve in ti ding hi thupi sawn kan ruat ding hi thupi zet. Mi an i lam vek men, ni kut thlir vek men in ti hnakin, thupi ruah hnakin Pathian ka lam lo pang kei kut, aw, ka fapa hin i thangṭhat ka duh nain i thangṭhat lo ti in ti ding hi a thupi sawn. Cuti hin in ti pang pei. Curuah kan thangṭhat ding hrimhrim lamnak thaw khal in mah lawngte lam dik lo le ṭha lo kha cuti um ve lala kha cu ṭul si le kan sim leh kei. Thusimtu bung 3 cang 4 ah ziang a ti, ṭah caan a um i hnih caan a um, riahsiat caan a um i lam caan a um, tiah a ti. Lam caan a um. Lam caan cu tu hi si. I tui caan hi lam caan a si. Kan nat besiat ah kan lam thei lo. Cun hnaṭuan busy caan ah ti lam a harsa zet. Cun a tawn an kan sim a si le kan thih hnuah na lam duh, ka rak lam lo, ka siro tin lam duh kha law la ngah nawn lo. Cu tui kan nun kan dam lai caan hi kan lam, Pathian kan thangṭhatnak i kan lam caan a si. Tu Pathian kan rak thang hi vek ah caan ah tlan ti mawi tawkin a mawi tawk man hi kannih cun kan lam ngam hrih lo a si i, curuangah hin i lam mawi lo dik lo kha cu kan khalam kha cu vun ret vun si men sehla kha tiangtiang kha cu a ngam male thawng ngak lo peng ti hmanseh kan ngam tuk lem kei ma ti pungsan ah khin kan suak thluh i, cun kan cangvai lo tuk lam ka ti. Ṭul ah cun thiam lo cungte khal in kan lam ding. Mi lam a thiam lo in ti hnakin Jesuh Pathian i a va mawi ve ti in ti ding kha thupi sawn. Lam phah i Pathian kan thangṭhat ngah ning kha thupi sawn ti lang hnakin ti kha vung si aw sehla. Suahlannak bung 15 cang 20 ah Miriam in ti, Miriam le a thluntu pawl kan unau dang pawl tla kha lamnak thawn khuang tum phah in Pathian an thangṭhat, an lamnak kan hmu. Cucu ziang ruangah, an ral pawl a tawinak in kan sim a si le, Egypt an ral pawl kha tipi in a thahnak ruangah nan annih cu an him an dam. Cumi lungawi ah khuang a la i a lam. Cusin a nunaupi pawl khal cutin Pathian thangṭhat sunlawi in lamnak thaw in khanah Suahlannak 15:20 sungah khan fiang takin kan hmu thei. Cun Samuel uk hnih bung 6 cang 1 cang 5 lamah i kan hmuhmi cu David, siangpahrang David khal kha a lam kut ko kha ti, a nupi i mitkem ding khop rori in a lam. Puanpate ti, biar am kan ti ding maw ziang ha, puanpate lawng feng in kan ti ding maw? Pathian thangṭhatnak ah a lam pa thei tawp in a lam ciamco. Cuihsin amah lawng hman si lo Israel pawl ti, cumi kha ziang ruangah, thukham kuang kha an lak thei ruang, an hnen an lak thei ruangah ral kut i ta kha kan kei ti an lak thei ruang khan cumi lungawi ah an lam pa thei tawkin Israel pawl le siangpahrang David pawl khal kha an lam a si ti kha sisehla, lam dik lo malte ah ka vun sim ning tawi takte in, lam dik lo ti cu ti Bible a duh lem lo mi lam kan ti kei cu. Facebook san ah kan um i lam mawi lo taktak a um. Ṭhen tla cu kan hmuhmi hi vek par thlan kai luau lo, nga hruri bangin zoh an tha lawlaw. Nan rak hmu cio ko ding ka zum. Khi a tam sawn ta cu mi nu ti vek, cuihsin pacang cang ti vek lam ciamco i pulpit par thlan kai cu tikhin a ngam tlan ngam. Hi khi an ti hrim mawhmawh, thlarau sia tla maw, ziang vek cu ka thei cu si fawn lo i mak nasa. Khi vek tiangtiang a vung lam le Pathian vun biak kha cu tawi le lu theih lo si tikah hin mawi lo tak ho ka si. Ziang thlarau an tla ti kan theih lo ruangah zaza an sual vun ti khal cu vun dem theih si lo i, kha vek lam kha cu mawi lo, mawi lo cin kan vun lam hi cu a ṭhat lem cu zum um lo i, ti kha si. Ṭhen cu mipa pacang tiak tla, nupi nu tiak tla, minu mipa tiak tla kan theih vekin, caw vek hin an ten um, an tlun vek, an kan thuai vek, an bok in an vak ti vek, ti vek hin an vak ciamco ti vek pawl. Kha vek pawl kha cu Bible kha vek ciah kha cu a um lo thawn, vek kha cu, kha vek i Pathian lam thangṭhat hlir kha cu Bible i um lo ruangah kan ni thlun ding hi si lo tiin kei cu ka ruat i, mawi lo cin cu kan thei pami, ciak cin i nupi nu pacang pa cu ti ra lam ngam hi cu kan um lo lawlaw i, malte kut phar hman, zabeng hman khi kan ngam lo a si ruangah khin ciak lam i sual kha cu lamah khin kan tlak, kan pen cu ka zum lem lo kan i fellowship cu. Nunau pawl i ti Saul, siangpahrang Saul an rak hmuh a ṭum kha tawinak kan sim men ding. Khanah khan malte a nganmi ka run lak duhmi, Samuel uk khat bung 18 cang 7nak ah nunau pawl in Saul an hmuak i ti an lam ciamco. Curuah Saul cun a thawng a sawm in a that i, David cun a thawng a za in a that tiah hla an sak a ti, hlasak pah in an lam ciamco. Cu kha ka thinlung ṭha lo kan ti ding maw? Lam dik lo in an rak hmuak kha kha. Lam dik lo in an rak hmuak i, cutin anmai hmuah dan dik lo ruangah, anmai ṭong dan, an hmuah dan dik lo ruangah kan ti mai pei cu ti ruangah kha Saul siangpahrang tla khan David kha cui nih cun a nah sik ti kha si. Cu a ṭhenṭhek awknak ti a suahter. Dik tein siangpahrang pa tar ka hmuak kan rak lawm in lamnak thawn rak tek sehla cu, ciak tla um lo tla a si men thei. Cu lam dik lo, thinlung ṭha lo i rak hmuak dan ka ti kei cu ti ka mi te kha malte ka vun ther duh i, a tawinak tete in tu cu ka vun pei, pathumnak ah hla thawn ziangtin kan thangṭhat ding, hla thawn kan thangṭhat ding. Hla hmanah hla thiang tiah a ngan. Thangṭhatnak hla, hla thiang in tiah Bible ah a ti. Kolosa bung 3 cang 16 sinak ah hlanawknak hla, thangṭhatnak hla le hla thiang pawl sak uh a ti. Nan lungawinak hla in Pathian kha thangṭhat uh, tiah a ti. Cun a zumtu cun hleice in hla thiang, Pathian hla a simi hi uar ding kan si, sak tam ding kan si. Zumtu a simi hleice in khawm ringring biakinn lam ih ṭuanvo nei tiak tla, love song kan vun sak tiak tla cu mawi lo, mawi lo zet tho kho. Mawi tak le uar tak in a sak thei lai kha cu ruah ding a um ve zet ding ka zum. Khawvel hla na uar lai, Pathian hla nan khawvel hla na uar deuh ti vek pungsan a va cang ding. Cu zumtu cun khawvel um kan si, khawvel hla, fala tlangval kan si, tla voi hnih khat kan vun sak caan cu um ding e, zahzah a sual tinak a si lo, asinain zumtu cun Pathian hla hi kan ngainat bik ding le kan sak tam bik ding hrimhrim hi, kan kaipawt dingmi hi Pathian thu hi a si bik ringring ti hi sisehla, curuah thangṭhatnak hla thawn, hla thiang thawn Pathian hi bia ding, Pathian hi thangṭhat ding kan si ti hi. Curuah biakinn ti vek ih tuṭim, biakinn ti vek ih ti, khawvel hla kan ti ding maw, love song kan ti mai pei cu tawinak in kan theihthiamnak dingah kan sak tiak tla hi. Pathian thu tel lo ih khawvel thil tuahnak ih kan hmang tiak tla hi a mawi lo zet. Hla thiang rori Pathian hi bia ding kan si ti kha i Sam cangantu i tawkah Kolosa sung ih nganmi si i. Sam 149 siarnak 6 enak ah ziang a ti, Pathian thangṭhat phah in ring zetin au ciamco, au ciamco hai seh. Pathian thangṭhatnak hla sak in a ti. Curuah Pathian thangṭhatnak hla sak in amah sunloihtu ding, thangṭhattu ding ih Pathian ih in sersiammi, in tuahmi hrimhrim khal hi kan si. Baibal bung le cang kan siar si tampi a um ruangah kan caan in daih lo ding, tawinak tete in sisehla, Paul le Silas tla kha kan zoh a si le thawnginn ah a si Pathian an thangṭhat. An thinharnak hla an sak ti a si lo ih, an innlam ngainak hla, an cinat lonak hla an sak ti a si lo ih, Pathian thangṭhatnak hla an sak tiah Baibal in a ti, Paul le Silas rori. Curuah thangṭhatnak ah hin hitin kan sim a si le, Pathian thangṭhatnak ah hin Pathian thiltitheinak mangbangza hi kutcak khal hi a um ti hi fiang zetin khatawk sung, Tirhthlah bung 16, 25, 34 sung lam kan siar a si le fiang zetin kan hmu. Tawinak ten kan sim pei, palinak ah aipuang zetin, lungawi zetin thangṭhat ding kan si. Ziangtin kan thangṭhat ding aipuang zetin? Ṭhenkhat cu hla hman sak lo, thingro bang ih ding khiaukhio tiak ka zoh a ṭheu ih, ziangvek kan dim hna ta dawk lam si lo in ti. Aw, mi ten Pathian thangṭhat dan tete hi an tui maw? An thawm a ti voi hnih khat te khi. Keimah tlek Pathian ka biak dan tla mi hin ziang a ti cawimawi le relsiat lam ti kha si lo in, minung kan sinak khalah, minung mithmuh khalah, aw, Pathian thangṭhat dan te cu in ei ding ih kan um ve ṭul ve cu, mi thazaang an ngahnak ding ih kan cangvaih ve tla hi ṭul lehlam ah a in ti thei aw ti vek le ziangmaw kha cu kan beisei le in ti tinak kha cu cuang lo in soisel awknak kha cu a um hrimhrim. Jesuh khal Pathian rori an soisel, curuangah soiselnak kha cu um hrimhrim mi a si ih, ciak kha cu kan ngai poimawh ding kha si lo. Aipuang zet, lungawi zet ih thangṭhat ding hi kan si. Ṭhen cu ka hman ang paih lem lo hrawng ti. Sihte hman lut zik sehla lut thei lo ding vek hrawng ka chip cetcet tiak hrawng tla in sak lo lawlaw vek tla kan rak um ih ti vekin, thudang vek rak ruat ton vek ti vekin maw, Pathian kan biak dan vun ruat rero uhla. Baibal ih mit kan siarmi kan thlarau le thutak lo tuk lo maw, kei tla voi hnih voi khat ah hin ka cek awk caan voi tampi a um zet. A biakinn kan ra thleng hnu, kan khawm hnu hnu cun thungai thlak rori in aipuang zetin, lungawi zetin Pathian hi kan thangṭhat. A thu kan ruat pei, hla kan sak le a thu na ruat lo si le na ka cu na ang ding nan na thinlung kha sipuai maw, fala maw, online maw, game maw, khanah khan na thinlung cu dang ding. Cu a Pathian thu, a thu kan ruat pei. Cui a thu cu a nung thil a ti thei ruah, cui a thunung thil ti thei na ruatmi cun, na ruat phahmi cun ningzahnak a lo pe lo ding. Mi soisel, in soisel pang ke dunglam tiak vek pawl kha na poisa lo ding. Curuang a thupi zet, a thu kan ruat a si ahcun thazaang thar a lo pe tengteng ding. Hi hla thar, hla Pathian hla hin a thu na ruat lem lo ahcun ningzahnak in na khat thei. Na aurin deuh le na ning a zak thei kiangkap in ai thiam lo thawn thei ti phang ah kut na vun beng zik hrawng le ai ti vek a ti awter ti vek hrawng in maw, a thu na ruat ding ih Pathian ṭhatnak na ruat ding ih cumi ah aipuang lo hin na um thei lo ding, lungawi lo hin na um thei lo in Pathian ṭhatnak na ruat a si ahcun Hlaphuahtu in kan farahnak le kan aatnak kan hngilh a ti. Pathian kan thangṭhat caan an kei tla hi maw? Nannih khal nan si cio ko ding. Thaw tak Pathian kan vun thangṭhat caan cun kan si, kan tlin lonak hmuahhmuah kan ti kei cu minung lam tahnak seh, Pathian in tahnak hmanah siseh, kan tlin lonak le kan ziangmaw pawl tla khi kan vun hngilh caan tampi um. Kan nat kan hngilh caan tla um hmo kho ti vek hin a si. A nuam ngaingai thangṭhatnak ah hin lungawinak khal a um, diremnak khal a um i, curuangah kanmah hrimhrim lungawi tak i, diriam tak i kan thangṭhat ding hi ka run lo sawm. Sam 101, 2, 4 lam pawl kan siar a si le ti khan ah khan a um. Bawipa thangṭhatnak hla lungawi in sak uh a ti. Riahsia ṭianṭian sak uh a ti lo Bible in. Lungawi in sak uh a ti. Cu Pathian par i kan lungawi si, lungawi tak i kan sak a ṭul. Pathian par i kan thinheng a si ahcun thuhran sehla. Cu kiangkap inn lam boruak le kiangkap boruak vek men ah khan Pathian kan hla kan sak kha ziang ka ti ning, in kham hlah seh, kan neh pei uh. Cu lungawi takin cuvek farahnak le mi relsiatnak thil dangdang in in nen hman sehla, Pathian ṭhatnak ruang lungawi takin Pathian cu thangṭhat thotho ding hi kan si. Aipuang in Bawipa cu bia uh pahnihnak ah. Aipuang in Bawipa cu bia uh a ti. Cu aipuang zet i Pathian kan thangṭhat ding, lungawi zet, diriam zet i kan biak ding hi Bible i duhmi a si. Ti kha tawinak in sisehla, panganak ah, thinlung takte in, lehlam ah kan siarmi thlarau le thutak in ti kan ti mai pei cu. Thlarau le thutak in Pathian kan thangṭhat pei uh. Pathian kan bia pei uh. Thlarau le thutak simdan tla bang a lo ding i, thlarau le thutak i biak ti cu, hiti a tawinak kan sim a si le, kei ka feng dan ahcun ti, kanmai khawvel duhdan men i biak si lo. Ti, amai duhdan i biak kha thutak kan vun tikah Pathian thu Bible in a tla ngan thlerthler. Bible vek thutak kanmai duhdan i biak si lo, amai duhdan thutak Bible vek i kan biak ding kha, thlarau le thutak in thinlung takte in, kan thangṭhat ding, kan cawimawi ding kha si. Efesa bung 5 cang 19, Bawipa cu a pawknak hla le thangṭhatnak hla thawn nan thinlung takte in cawimawi uh, thangṭhat uh. Nan thinlung takte in cawimawi uh, thangṭhat uh, tiah a ti i, curuangah thinlung takte in kan thangṭhat cang a si kha le, mitui kan sim vekin thinlung tak rori in thiam le thiam lo buai loin thungaithlak in a thu ruat in, tu le kan mitla kan sing kei. Kei mit sing i Pathian vun thangṭhat hi man hla ka ti. Cule hla khi baihat mi si le nuam hlei ce cuang. Hla vun baihat ding mit sing in a thu ruat thil dang hmu nawn lo. Le ziang maw hi cun keimah ahcun ka diriam cuang mit sing i hla vun sak le kut vun cangvaih khi maw. Cun hla zoh phah vek thiam mumal lo kut vung cangvaih ding vek tla khi keimah cun a rem thei lo vekin ka thei. Cun hla kan baihat mi parah khin, Pathian thangṭhat khi cangvaih khalah khin a nuam hlei ce cuang ho kho. A khilam vek, dunglam vek na her kha le baihat kha cun a piah ta na nawn lo. Cun zoh kiau i vung cangvaih le ziang maw kha cun malte khi kan nun khin ziang ka ti ning. A khimi lo deuh in keimah i nunnak ah cun ka thei aw. Cu thinlung takte in Pathian hi kan cawimawi ding a si, kan thangṭhat ding a si ti kha i Bible i in simmi khal a si i. Paruknak ah kut thlir i thangṭhat ding. Kut thlir in Sam 134 siarnak 2 a biakinn sungah kut thlir in thlacam uhla Bawipa cu thangṭhat uh. A biakinn sungah kut thlir uh a ti. Kut thlir in Bawipa thangṭhat uh a ti. Ti kan sim vekin keimah ka thlir phah phah ruang ka lo tinak si cuang lawn maw? Keimah ka hlan ah kut hi ka rak thlir ngam lo ho ko. Ka thlir le ka ning ve ka zak pang ke ka sup awk, ka sup a ṭen ṭen. Voi hnih voi khat ka vun ti cin hi cun Thlarau Thianghlim in in rak bawm. Thlarau Thianghlim in kha na kut thlir aw hi in ti dah lo ding. Khur cingte khal kan thlir mai a ṭul. Cumi ah ralṭhatnak Thlarau Thianghlim mi a bawm vivo. Ca kan kut tla hi tui kan rel ve kan thingrau bangin ti zer zer in ti thlir a hran khal le hnin ding um lo khan vekin kan bang thluh i. Cu thinghring vekin thinghring khal kan zoh a si le tlangpi thu in thlir a hran cun zoh la mawi takin a cang sul so deuh ko. Thing a ro hnge a nei lomi ding zer zer thlir a hrang sela thing ro na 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 cu ziang ka ti ding, a cangvai lem lo. Cu zumtu cu cangvai ding kut thlir phah in Pathian hi kan thei tawkin, thangṭhat ding, pe ding, kan si ti kha. Sisehla ka thu a tam tuk ding ruangah thupi tete pahnih thum te lawng ka run sim men ding, Bible cipciar ka run siar nawn lo pei. Khui hmunah kan thangṭhat ding? A biakinn sungah a ti. A biakinn sungah khui hmunah. Lehlam ah hitin kan sim a si le ti. Khui hmun khalah kan thangṭhat thei e. Asinain hitawk hmaisa ih ka run sim duhmi cu a biakinn sungah lungawinak thawn ra uh, a hmin thianghlim thangṭhat uh a ti. Sam 149 lam pawl ah kan hmu, 151 lam pawl ah, Sam 104 lam pawl ah khan ih kan hmu. A biakinn sungah thangṭhat uh a ti. Curuangah a biakinn sungah kan thangṭhat a ṭul. Cun khuitawk hmun khalah kan thangṭhat thei thotho ve, amah ka lak duhmi cu hmun ka ti tikah zu in phah le zu hmun vek ih kha cu a si lo ih, curuangah khui hmun khalah zumtu pawl cun hramlak khalah, mai inn khalah, lamzin khalah Pathian hi kan thangṭhat thei. Zu hmunah, sa hmunah a ti lo ih, a biakinn sungah le kanmah kha lehlam ah tin kan sim a si, a biakinn kan si ruangah khui hmun khalah kan thangṭhat thei. Kan nun khal hin thangṭhat rero in hin kan si. Cun kanmah te khal hin Pathian hi tin tonkhawm awknak hmun lo khalah hin kan thangṭhat thei ti kha a tawinak tein sisehla, cun ziangtik caan ah kan thangṭhat ding? Ziangtik caan ah, ziangtik caan atu hi si kan sim zo kha, tu kan nun lai caan, kan dam lai caan, kan ṭuan thei lai caan a si. Pathian hi kan thangṭhat ding ti kha a pakhatnak ah, pahnihnak ah sun le zan in, sun le tikcu a rel nawn lo hinah, sun le zan in van khalah, vancungmi pawl khalin sun le zan in Pathian kha a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ti khan Pathian an thangṭhat. Thupuan bung 4 cang 8nak ah. Cun nang le kei khalin sun zan ti loin Pathian kan thangṭhat, kan inn khalah caan in zem tengteng a si lo. Biakinn lam kawhhran lam ih in pek tengteng a si lo. Pathian biak timi hi ziangtik lai caan kha kan bia thei, ziangtik lai caan khalah kan thangṭhat thei, in zem lo khal a si le, tetti khan caan, ti caan lawng tampi kan ong. Ziak caan ah khalah kan caan, Pathian hi in tuahsak kan ti ding hi viak caan tete in. Cun ziangtik lai caan khalin Pathian hi kan thangṭhat thei ringring, tikcu a um lo. Nazi cu zat ah caan an lo zem lawngah Pathian na bia pei, na thangṭhat pei ti hi Bible a um lo. Sun le zan in ziangtik lai caan khalah Pathian in in onsak viahviah a si ti hi sisehla, ka thu sau nawn ih kan sim, kan phuanmi Pathian in kan zate hrangah thlawn suah cio hram seh.